Soifua manuia lenei aso lua lo tatou atunuu, e leai se faaopoopoga o tala fou mai Samoa, usi mai ai lau faafofoga. Ua talosaga atu le Matagaluega o le Soifua Maloloina le atunuu i matua uma o fanau e lalo ifo o le tai 2 tausaga le matutua, ina ia faia tui puipui o le misela talu ona toe aliae le pepesi o le misela i totonu o Niu Sila ma Ausetalia. Na tuuina atu se faaseleselaga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina i matua ina ia faia uma tui e lua o le misela o fanau iti, ma o tui muamua o le 12 masina ma le tui lona lua i le atoa ai o le 15 masina, e mautinoa ai le puipuia mai le misela. Ma na fesiligia foi le Sui Ofisa Sili o le Soifua Maloloina, le Afioga Tagaloa Robert Thompson e faatatau i le mataupu. O lea na release mai e Niu Sila le latou public notice i le vaiaso ua tea e tusa ai ma latou cases pe ua fa ea nei ia cases la ua uma ona confirm e Niu Sila aemaise lava i luga i Okilagi ia i le latou case i lalo i Queenstown. Ia faapena foi Ausetalia la e fai lava ma aliae mai ia cases taitasi. Ia a o tele lava o nei cases, ia o la foi o i latou foi ia sa malaga atu i atunuu Asia ma isi atunuu pei o South America ma tulaga faapena aua lea na malosi foi le pepesi o le misela i Amerika latou ia. Na faailoa e Tagaloa, o le faafitauli lea o lo o feagai nei ma le soifua maloloina i le uunaia o tui puipui o le fanau. Tele lava luitau ia i ai i le Matagaluega i le tau kulikuliga lava o fuainumera moomia. Matauina foi i le tausaga ua tea ua amata ona pau i lalo le tatou numera o pasene o i latou ua uma ona fai tui puipui aemaise lava le tui o le misela, mea around 70%. Ia, a o le naunautaiga lava lenei ia i luga i le 90% ia le faitau aofai. Ua faamautinoa mai foi e Tagaloa, e le o mapu le galuega o lo o faagasolo e le aufaigaluega i nuu ma afioaga o lo o pito maualalo ai le fuainumera o fanau e faia tui puipui. Koe la ua faagasolo lou savali le 3 vaiaso o faagasolo ia polokalame a le Matagaluega e alu ai ma aofia ai ma Aso Toonai, o le savalia foi lea o nuu ma afioaga, aemaise lava i le talafatai o Apia, ia ma le alu atu lea e tau i o i Falelatai. Pei o vaega ia i itumalo ia o lo o matauina e i lalo ifo o le 60% le maualuga o i latou ua uma ona faatino fai ia tui puipui. Taua e Tagaloa o galuega fesoasoani ia o lo o taumafai e uunaia i le taimi lenei i le toe aliae mai ai o le misela, ona e le toe fia oo atu i le tausaga e 2019. Lea na oo atu le silia i le 5,000 ia tagata na aafia i le misela, aemaise lava i fanau i lalo ifo o le 2 tausaga le matutua, ae na faamauina ai le 83 o soifua na maumau ai. Ua tali mai le Medican Services mai Initia e ala i se fesoasoani o lo o pito i sili ona manaomia le soifua maloloina le atunuu i le sioki ai o fualaau ma vailaau e faasoa atu e le gata o le falemai tele i Ulumotootua, ae faapena foi i falemai faaitumalo ma le motu i Savaii. Ua tauao atu e lea falemai mai Initia le silia i le $100,000 le faatupenga o fualaau ma vailaau. Lea na talia e le Afioga i le Minisita o Matagaluega ma Aoao Salumalo Alofi Paul le fesoasoani taua. Pei ona silafia o le masina ua tuanai na faailoa ai e le Minisita o le Soifua Maloloina o ni faaletonu mai le lē pasia o le Tala Faatatau Autu o le Tupe, lea o lo o poloka ai le faagaoioiga o lea vaega taua mo gasegase o le atunuu. O se tasi o gaoioiga a le Malo sa faatino, o le aitalafu mai lea o vailaau ma fualaau e se tasi o faletalavai le Maria's Healthcare Pharmacy e talitali atu ai i gasegase i lea faaletonu. O vailaau ma fualaau ua foaina le Medicare Services mai Initia e silia i le $100,000 lona faatupenga. O le aso lea o le a amata iloiloiloa le mataupu o talosaga e faasaga i faatosina o faiga palota a le itumalo Faasaleleaga Numera 2. O le talosaga na faaulu e le sa avea ma tofi o le itumalo i le paeaiga ua tuanai. Le Afioga a Magele Sekati Fiaui, e faasaga i le sui lea ua manumalo ia Vaaelua Centenary Samau. E 12 mau o faatosina ma faiga faaalatua o lo o tuuaia ai e le o lo o tagi lea na manumalo le faiga palota. Ma e toalima ana molimau lea o le a valaau i le aso e folasia mau i luma o le faamasinoga. Peitai o le itu tetee, e 20 ana molimau ua faatulaga e tali atu ai i mau ua folasia e le itu tagi. Peitai o lo o i ai foi mau ua tusitusia na faaulu atu i le faamasinoga a le itu tetee e faasaga i le itu tagi. Lea foi ua faailoa le 10 o mau a Vaaelua e faasaga iā Magele i faiga faatosina faasolitulafono i le taimi o le faiga palota. O Faasaleleaga numera 2, e tolu i ai tagi o faiga palota, lea o le a amata suesueina atu i le aso e aofia ai ma mataupu a Falealili numera 1 ma le numera 2. Pei o le silafia ua maea le mataupu a Safata numera 1, ma e o lo o talia nei le faaiuga. E lua talosaga ua toe faaui i tua, ma le isi talosaga e tasi o lo o talia pe toe faaui i tua pe leai. O tala fou ia, manuia tele lenei aso i si o tatou atunuu. Faasoifua ia.